Holh theih loin thla kan cam i kanmah nih kan cammi kanmah nih kan cammi hmanh kan theih lo i kanmah nih kan theih kanmah nih kan cammi hmanh sullam theih loin thla kan cammi hi Pathian nih a kan theihpiak lai maw tiah ti. Holh dang hmasabik ah Baibal ah cun holh theih lo ti um lo i holh dang ti um si ka holh dang ti lawng um ti kha kan hnulei zarh chungah cei nawn te kan chim cang i a fiang mi nan fiang lai. Cun ai cu si deuh lo lo timi zong ka fim khawh ka si. Baibal chungah hin holh theih lo timi biafang voikhat man um lo, holh dang tinak a si. Sihmanhsehlaw cu hmanh zongah cun Paul nih holh dang in thla ka cam i cu thlarau laksawng holh dang a simi nih thla thla ka cam tikah keimah hmanh in zei ka chimmi kha ka fian lo si si ahcun ka hngalhnak kha ṭhancho lo caah thla ka cam tikah ka hngalhmi holh in ka cam lai i ka thinlung zong ṭhang seh a ti. Hla ka sak tikah thlarau in hla ka sa lai i theih tein a ti. Hla ka sak tikah thla ka cam tikah thlarau in thla ka cam lai. Sihmanhsehlaw theihmi holh in cun thlarau in hla ka sa lai i lungfian bu tein ka sa lai tiah ti bantukin thla kan cam tikah hin theih bu tein le nangmah nih na fian bu tein thlacam ding hi Paul nih a kan cawnpiakmi thlarau laksawng kong he pehtlai in a si ti hi na sinah chim ka duhmi si.